In nome del Padre, del Figlio e dello Chrystus i Spirito Maria Santo. Zawsze Dziewica. Rozpoczynamy na antenie Fatti telewizji Trwam siano. audiencję generalną Ojca Świętego Franciszka w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I teraz słyszymy fragmenty Pisma Świętego w językach świata, potem katechezę Dal Ojca Salmo Świętego. 17. Ascolta, Signore, la mia giusta causa, sii attento al mio grido, porgi l'orecchio alla mia preghiera, sulle mie labbra non c'è inganno, dal tuo volto venga per me il giudizio, i tuoi occhi vedano la giustizia. Saggia il mio cuore, scrutalo nella notte, provami al fuoco, non troverai malizia. Tieni saldi i miei passi sulle tue vie e i miei piedi non vacilleranno. Parola di Dio. Du livre des psaumes. Seigneur, écoute la justice, entends ma plainte, accueille ma prière, mes lèvres ne mentent pas. De ta face me viendra la sentence, tes yeux verront où est le droit. Tu sondes mon cœur, tu me visites la nuit, tu m'éprouves sans rien trouver. Mes pensées n'ont pas franchi mes lèvres. J'ai tenu mes pas sur tes traces, jamais mon pied n'a trébuché. Parole du Seigneur. A reading from Psalm 17. O Lord, hear a cause that is just. Pay heed to my cry. Turn your ear to my prayer. No deceit is on my lips. From you may my justice come forth. Your eyes discern what is upright. Search my heart and visit me by night. Test me by fire, and you will find no wrong in me. I kept my steps firmly in your paths. My feet have never faltered. The word of the Lord. Lesung aus dem Buch der Psalmen. Höre, Herr, die gerechte Sache, achte auf mein Flehen. Vernimm mein Bittgebet von Lippen ohne Falsch. Von deinem Angesicht ergehe mein Urteil, deine Augen schauen, was recht ist. Du hast mein Herz geprüft, bei Nacht es heimgesucht. Du hast mich erprobt, nichts vermagst du zu finden. Fest blieben meine Schritte auf deinen Bahnen, meine Füße haben nicht gewankt. Wort des lebendigen Gottes. Lectura del Salmo 17. Señor, escúchame mi apelación, atiende a mis clamores, presta oído a mi súplica, que en mis labios no hay engaño. Emane de ti la sentencia, miren tus ojos la rectitud. Aunque sondees mi corazón, visitándolo de noche, aunque me pruebes al fuego, no encontrarás malicia en mí. Mis pies estuvieron firmes en tus caminos y no vacilaron mis pasos. Palabra de Dios. Leitura do Salmo 16. Ouve, Senhor, a minha causa justa, atende ao meu clamor. Escuta a minha oração, que não sai de lábios mentirosos. Venha de ti a minha sentença, pois os teus olhos descobrem o que é justo. Perscruta o meu coração, mesmo durante a noite. Submete-me à prova de fogo, e não encontrarás em mim iniquidade. Dirigis meus passos por duras veredas. Os meus pés não vacilarão nos teus caminhos. Palavra do Senhor.
قراءة من سفر المزامير. يا ربي للعدل استمع، ولصراخي أنصت، وإلى صلاتي أصغي فلا غش في شفتي. ليصدر قضائي من لدنك، فترى الاستقامة عيناك. قد صبرت قلبي وافتقدتني ليلا، وبالنار محصتني فلم تجد شيئا. فثبت في سبلك خطاي، لئلا تزل قدماي. كلام الرب. Czytanie z Psalmu 17. Wysłuchaj, Panie, słuszności, zważ na me wołanie. Przyjmij moje modły z warg nieobłudnych. Niech przed Twoim obliczem zapadnie wyrok na mnie. Oczy Twoje widzą to, co prawe. Choćbyś badał me serce, nocą mnie nawiedzał i doświadczał ogniem, nie znajdziesz we mnie nieprawości. Moje kroki trzymały się mocno Twoich ścieżek. Moje stopy się nie zachwiały. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Drodzy bracia i siostry, dzień Dedichiamo dobry. la catechesi di oggi Dzisiejszą alla katechezę preghiera dei giusti. poświęcimy modlitwie Il sprawiedliwych. segno di Dio nei confronti dell'umanità, Bóg pragnie dla ludzkości dobra, ma nella nostra vicenda ale w naszym quotidiana codziennym życiu sperimentiamo doświadczamy la też presenza obecności del male. zła. Un'esperienza di tutti i giorni. To jest doświadczenie wszystkich I dni. primi capitoli del libro Pierwsze della Genesi rozdziały Księgi Rodzaju descrivono il opisują progressivo postępujące szerzenie dilatarsi się grzechu del w peccato życiu nelle człowieka. vicende umane. Adamo ed Eva Adam i Ewa dubitano wątpią dell'intenzione w benevola di życzliwe Dio, zamiary Boga, pensando di avere sądzą, a że che mają fare do con una czynienia z divinità bóstwem invidiosa zazdrosnym, che które impedisce la uniemożliwia loro im felicità. szczęście. Stąd qui la bunt ribellione już nie wierzą Non credono w più in un szczodrego creatore Stwórcę, generoso który pragnie ich che szczęścia. desidera la loro Ich felicità. serce, ulegając Il pokusie loro złego, cuore, cedendo alla tentazione del zostaje maligno, ogarnięte è preso da deliri di urojeniami onnipotenza. wszechmocy. Se mangeremo il Jeśli frutto spojrzymy dell'albero, na diventeremo owoce come tego Dio. drzewa, staniemy Questa się è jak la Bóg. tentazione, questa è l'ambizione che entra nel cuore. Ale doświadczenie Ma to zmierza l'esperienza va in w senso przeciwnym opposto. kierunku. I loro occhi Otworzyły si się im aprono oczy i odkryli, e że są scoprono nadzy. di essere nudi, senza niente. Bez niczego. Non dimenticatevi questo. Il tentatore è un mal pagatore, paga male. Nie zapominajcie o tym, że kusiciel Il właśnie male jest diventa tym, ancora który più dirompente mówi con o la tym seconda doświadczeniu w generazione przeciwnym umana, kierunku. più forte. Zło è la staje się vicenda jeszcze di bardziej Caino e Abele. destrukcyjne w drugim Caino è invidioso pokoleniu del fratello. rodzaju ludzkiego. Sì, il verme Jest to dell'invidia. historia Pur Kaina essendo lui i il Abla, primogenito, bo vede Kain Abele come jest un zazdrosny o rivale, swojego brata, uno che insidia chociaż il jest suo on primato. pierworodnym, widzi Il w Ablu male si affaccia nel rywala, suo cuore. E rywala Caino podważającego non jego riesce a prymat. dominarlo. Comincia il male W jego sercu entrare nel cuore. pojawiło się zło, I pensieri sono a sempre Kain nie jest w di stanie go guardare male opanować. l'altro. I tak to historia sospetto. pierwszego braterstwa E questo, kończy się anche col pensiero, questo è zabójstwem un cattivo mi człowieka. farà del male. E questo va entrando nel cuore, no? E così la storia della prima fraternità si Tak więc to conclude pierwsze con un braterstwo, omicidio. zauważmy,
penso io oggi alla Końcem jego jest fraternità umana. zabójstwo. W potomkach Kaina Guerra dappertutto. Nella discendenza di Caino si sviluppano i mestieri e rozwijają le się arti, rzemiosło i sztuka, ale ma także si rozwija sviluppa się anche la violenza, też przemoc, espressa dal wyrażona sinistro cantico di Lamech, złowieszczą che pieśnią suona come un inno Lameka, di vendetta. która brzmi jak Uccisi hymn un uomo per zemsty. la mia scalfitura, Gotów jestem ragazzo zabić per człowieka il mio dorosłego, jeśli 7 on mnie volte sarà zrani, vendicato a Caino, także i dziecko, ma Lamech jeśli mi zrobi 77. siniec. La Tak vendita pisze. l'hai fatto, la pagherai. Ma questo non lo dice il giudice, lo dico io. Zauważcie, na E tym io właśnie mi tutaj faccio polega giudice della situazione. zemsta, ale to E sytuacja così il male si osądza allarga a człowieka. macchia d'olio fino ad occupare Jeżeli tutto il Kain miał quadro. być Il pomszczony Signore vide che la 7-krotnie, malvagità to degli Lamek uomini era grande 77 sulla razy. terra e che ogni I tak intimo zło intento del loro rozprzestrzenia się cuore po non ziemi era jak plama altro che oleju, male. dopóki nie zajmie całego obrazu. I grandi affreschi del diluvio universale e della torre di Babele rivelano che Pan c'è widział, że bisogno wielka jest di un niegodziwość nuovo ludzi na ziemi inizio, i że come di usposobienie una ich jest nuova wciąż złe. creazione che avrà il Wspaniałe suo obrazy compimento powszechnego in potopu, Gesù Cristo. także wieży Babel, pokazują, że Eppure in potrzebny jest queste nowy prime pagine początek, della jakby nowe Bibbia stworzenie, sta scritta anche które wypełni un'altra się storia, w Chrystusie. meno appariscente, molto Jednak più na tych umile e pierwszych devota, kartach Biblii che rappresenta jest też il zapisana inna riscatto della historia, speranza. mniej rzucająca się w oczy, Se anche, znacznie bardziej se anche quasi pokorna tutti i zarazem si święta, comportano in maniera która przedstawia efferata, odzyskanie nadziei, facendo jeśli dell'odio nawet niemal e della wszyscy conquista zachowują il grande się motore della okropnie, vicenda umana. czyniąc z Ci nienawiści sono i persone podbojów wielką capaci siłę di pregare Dio napędową ludzkich con spraw. sincerità, To są jednak osoby capaci di potrafiące scrivere in modo szczerze diverso modlić się il do destino Boga, dell'uomo. zdolny do pisania w inny sposób Abele ludzkiego losu. offre a Dio un Abel sacrificio składa di Bogu primizia. ofiarę z pierwocin. Dopo la sua Po morte jego Adamo ed Eva śmierci ebbero un Adam i terzo Ewa figlio, mieli Set, trzeciego da syna, cui nacque Seta, Enos, z którego che zrodził significa się mortale. Enosz, co e si oznacza dice a quel śmiertelny. tempo si incominciò a I zarazem invocare powiada il się, nome del wtedy Signore. zaczęto wzywać imienia Poi Pana. compare Enoch, Następnie personaggio pojawia się che Henoch, cammina con Dio postać, która e che viene żyła w rapito przyjaźni al z cielo. Bogiem i zostaje Infine c'è porwana la do storia nieba. di Noè, uomo giusto, I wreszcie jest che historia camminava Noego, con Dio, davanti al quale człowieka trattiene il suo sprawiedliwego, proposito który żył di w wielkiej cancellare zażyłości z l'umanità. Bogiem, wobec którego Bóg Leggendo powstrzymuje questi racconti zamiar gładzenia si ha ludzkości. l'impressione che la preghiera Czytając sia te historie, odnosi l'argine, się wrażenie, że modlitwa sia jest ta il sama. rifugio Jest dell'uomo chronieniem człowieka davanti przed all'onda wzbierającą di w świecie piena falą di male powodziową che cresce nel zła. mondo. A ben vedere, preghiamo anche per essere Jeśli salvati przyjrzymy dai się noi bliżej, to stessi. modlimy się również È o ocalenie importante od nas pregare, samych. Signore, per favore, salvami Modlimy da się, me stesso, Panie, wybaw mnie delle mie od mnie ambizioni, samego, od moich delle mie ambicji, passioni. od moich pasji złych. Salvami da me stesso. Wybaw mnie od samego Gli oranti mnie. delle prime pagine della Bibbia sono Ludzie uomini modlitwy z operatori di pierwszych stron pace. Biblii to osoby Infatti, czyniące la pokój, preghiera, quando è bowiem autentica, modlitwa, libera gdy jest dagli istinti autentyczna, di wyzwala violenza od złych ed è uno instynktów, sguardo rivolto a od Dio, przemocy perché i jest torni wielkim spojrzeniem Lui a zwróconym ku prendersi Bogu, aby na cura nowo zatroszczył del się cuore dell'uomo. o serce człowieka. Si legge nel W katechizmie czytamy, Questa qualità taka della modlitwa preghiera è właśnie vissuta jest da una udziałem moltitudine di bardzo giusti wielu in tutte le religioni. sprawiedliwych La we preghiera wszystkich religiach. coltiva aiuoli di Ta modlitwa rinascita pielęgnuje in kwietniki luoghi odrodzenia dove w miejscach, l'odio dell'uomo gdzie è stato jest nienawiść człowieka, capace solo di gdzie allargare il nienawiść deserto. była jedynie zdolna preghiera do è potente, poszerzania Perché pustyń. attira il potere di Dio e il potere di Dio sempre dà vita. Zobaczcie, że moc Boża È il Dio della zawsze vita daje e fa życie. Bóg rinascere. jest Ecco perché dawcą la życia. signoria di Dio Dlatego transita też panowanie nella Boga catena przechodzi di przez questi łańcuch uomini tych e mężczyzn donne i kobiet,
często w spesso świecie incompressi o niezrozumianych emarginati nel mondo. lub też Ma il usuwanych na mondo margines, vive e cresce ale świat grazie żyje alla i rozwija forza się di dzięki Dio mocy Boga, che questi którą suoi ci servitori słudzy Boga attirano con la loro przyciągają preghiera. swoimi modlitwami. Sono una catena Są per oni nulla łańcuchem, chiasosa, który wcale nie che jest raramente hałaśliwy, balza agli który onori rzadko della budzi cronaca. zainteresowanie Eppure prasy, è tanto a importante jednak jest bardzo per ważny restituire po to, by przywrócić fiducia al światu mondo. zaufanie. Ricordo la storia di un uomo To jest un właśnie capo krótka historia di człowieka. governo importante, non di questo tempo, di Więc tempi passati, teraz i w czasach Attio przeszłych zawsze byli ci, którzy ma chcieli non aveva senso pisać historię po religioso swojemu. nel cuore. Ma da bambino sentiva la nonna che pregava Zauważcie, jak dziecko czuje e quello è rimasto nel cuore. matkę, In mamę, un która momento się modli. difficile della sua W vita momentach trudnych swojego życia quel to ricordo dziecko wraca pamięcią è tornato al suo cuore, ma la nonna pregava, do mamy, incominciò która lui a się pregare con le cose modliła. che diceva la nonna. Modliła w E lì sytuacjach ha trudnych, trovato których nie Gesù. rozumiała. I La preghiera è odnajdywała una catena di vita Jezusa. sempre. E tanti uomini Dlatego e donne kiedy che w pregano, sytuacjach, pregano, kiedy seminano vita. mamy te trudne momenty, preghiera te łańcuchy semina vita. spinające nasze życie, La piccola preghiera, ludzie powinni i muszą questo się è tanto modlić. importante, Tylko ta mała, ta drobna insegnare ai modlitwa krótka, bambini a pregare. którą dziecko kieruje, jest tak A bardzo me dà ważna. dolore quando trovo bambini e dico, ma fa il segno della croce e fanno così, non sanno farlo. Patrzmy, jakże w Insegnali a takich farle sytuacjach bene il trudnych segno della croce. wystarczy taki È la krótki prima znak preghiera. krzyża. Ma che i Takie westchnienie. bambini Jest to imparano a pierwsza pregare. modlitwa, którą modlą Poi się forse dzieci. si possono dimenticare, prendere un altro cammino, Czasem, kiedy quello potem może rimane nel zapomną na drodze swojego życia o tych perché è ważnych un rzeczach, seme di vita, o il seme obecności Pana del Boga, to dialogo con Dio. będą pamiętać o tej pierwszej lekcji Il modlitwy, cammino di którą Dio czyniła nella ich storia di Dio è matka. transitato Dlatego attraverso di loro. przez nich È przeszła passato droga per un Boga w dziejach, resto przeszła przez dell'umanità resztę che ludzkości, non si è która uniformato nie alla była legge del più podporządkowała forte, się ma ha prawu chiesto a Dio silniejszego, lecz di prosiła compiere i Boga, suoi miracoli by dokonał e cudów soprattutto swoich, di a przede trasformare wszystkim il nostro o cuore di przekształcenie pietra naszego in cuore kamiennego di serca carne. E w questo serce z ciała. aiuta la preghiera, perché la preghiera I apre la to porta a właśnie Dio pomaga perché trasformi naszej il modlitwie, nostro bo cuore modlitwa tante otwiera volte di pietra nasze in un cuore serca umano. na głos Boga. E ci vuole tanta umanità e con l'umanità I si to prega bene. jest Grazie. też wskazówka dla ludzi, dla tych wszystkich, którzy kroczą drogą tego świata. Dziękuję. Była to katecheza Ojca Świętego w ramach audiencji generalnej, a teraz skróty katechezy w językach par les moyens de świata. communication, sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement. Ils vous assurent de leur prière pour votre personne et pour votre ministère de successeur de Pierre. À la fin de l'audience, nous réciterons le Notre Père en latin, puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique, spécialement aux enfants, aux personnes âgées, aux malades et aux personnes dans l'épreuve. Voici le résumé en français de la catéchèse que vient de prononcer le Saint-Père. Chers frères et sœurs, le dessein de Dieu à l'égard de l'humanité est bon, mais dans les péripéties du quotidien, nous faisons aussi l'expérience de la présence du mal. Au début de la Bible sont décrits les premiers développements du péché dans les événements de la vie humaine. Adam et Ève cèdent à la tentation du malin, car ils doutent des bonnes intentions de Dieu. Avec Caïn et Abel, la première fraternité se conclut par un homicide. Puis, le mal s'étendra comme une tache d'huile. Les grandes fresques du déluge et de la tour de Babel révèlent qu'il y a besoin d'un nouveau commencement, d'une nouvelle création qui aura son accomplissement dans le Christ. Mais dans les premières pages de la Bible, il y a aussi une autre histoire,
plus humble, qui représente le rétablissement de l'espérance depuis Adam et Ève jusqu'à Noé. Il y a des personnes capables de prier Dieu avec sincérité, d'écrire d'une autre manière la destinée de l'homme. En lisant ces récits, on a l'impression que la prière est la digue, le refuge de l'homme devant la montée du mal qui grandit dans le monde. Les priants des premières pages de la Bible sont des artisans de paix. Quand elle est authentique, la prière délivre des instincts de violence. Elle est un regard dirigé vers Dieu pour qu'il prenne soin du cœur de l'homme. Le monde vit et grandit grâce à la force de Dieu que ses serviteurs attirent par leurs prières. Une prière pour demander à Dieu de transformer notre cœur de pierre en cœur de chair. Et maintenant, le Saint-Père va saluer en italien les francophones. Saluto cordialmente i fedeli di lingua Pozdrawiam francese. serdecznie wiernych języka Tra pochi francuskiego. giorni celebreremo la Za festa już di kilka dni Pentecoste. będziemy świętować, celebrować Preghiamo święto lo Spirito zesłania Santo Ducha Świętego. Prośmy affinché Ducha ci Świętego, renda uomini aby di pace zesłał na e wszystkich ludzi, fratellanza na nas e wszystkich, doni al mondo pokój fiducia e speranza. połączony z braterstwem Dio vi i benedica. z darami zawierzenia oraz Pour nadziei. saluer en Niech italien, was le Bóg Saint-Père vient de błogosławi. dire: Je salue cordialement les fidèles de langue française. Dans quelques jours, nous célébrerons la fête de la Pentecôte. Prions l'Esprit Saint pour qu'il fasse de nous des hommes et des femmes de paix et de fraternité et rende confiance et espérance au monde. Que Dieu vous bénisse. Most Holy Father, the English-speaking faithful joining us through the media wish to express to you their sentiments of respect and esteem and to assure you of their prayers for your ministry as a successor of Peter. At the end of the audience, we will recite together the Our Father in Latin. The Holy Father will then impart his apostolic blessing, which he willingly extends to all children and young people, the elderly and the sick. The following is a summary of the Holy Father's words this morning. Dear brothers and sisters, in our continuing catechesis on prayer, we now consider the prayer of the just. In the book of Genesis, the accounts of the fall of Adam and Eve and of the murder of Abel by his brother Cain tell of the emergence and expansion of evil and sin across successive generations. We too still experience the presence of wickedness in the world. Yet God's will for his creatures is for the good, not for evil. In the first pages of the Bible, we also see another less conspicuous story with Abel, Seth, Enoch, and Noah, who acted humbly and prayed to God with sincerity. These just men of prayer were peacemakers who show that authentic prayer, freed from the tendency to violence, is a hope-filled gaze directed to God, which can cultivate new life in place of arid hatred. Throughout history, righteous men and women of prayer, often misunderstood and marginalized, have ceaselessly offered up intercession for the world, invoking God's power to bring about healing and growth. May we, like them, faithfully ask God to fulfill his work of transforming hearts of stone into hearts of flesh. Saluto i fedeli di lingua inglese collegati attraverso i Pragnę mezzi di pozdrowić comunicazione pielgrzymów sociale. języka Mentre ci prepariamo angielskiego, a celebrare którzy są la solennità połączeni z di nami poprzez środki Pentecoste, społecznego invoco przekazu. su di voi e sulle W vostre czasie, kiedy famiglie przygotowujemy się l'abbondanza dei do doni dello świętowania Spirito Santo. uroczystości zesłania Dio vi Ducha benedica. Świętego, przywołuję nad wszystkimi I wami, nad greet the rodzinami English-speaking waszymi faithful joining us dary through the Ducha media. Świętego, As we które niech prepare to będą celebrate obecne the w waszym solemnity życiu. of Niech was Pentecost, Bóg I błogosławi. invoke upon you and your families an abundance of the gifts of the Holy Spirit. May God bless you. Heiliger Vater,
Die Gläubigen deutscher Sprache, die über Rundfunk und Internet teilnehmen, bekunden Ihnen, dem Nachfolger des heiligen Petrus, aufrichtige Verbundenheit, Dankbarkeit und Verehrung. Sie versichern Sie zugleich Ihres besonderen Gebetsgedenkens für Ihren apostolischen Dienst als Hirte der universalen Kirche. Zum Schluss dieser Übertragung beten wir gemeinsam das Vaterunser in lateinischer Sprache. Danach wird der Heilige Vater allen den apostolischen Segen erteilen. Gern schließt er darin ihre Angehörigen ein, besonders die Kranken, die Kinder und die älteren Menschen. Es folgt nun eine Zusammenfassung der Katechese des Heiligen Vaters in deutscher Sprache. Liebe Brüder und Schwestern, im Buch Genesis lesen wir von der Ursünde Adams, in der unsere Stammeltern die unendliche Freigebigkeit des Schöpfers in Frage gestellt haben, weil sie so sein wollten wie Gott. Immer weiter breitete sich seitdem das Übel über die ganze Menschheit aus. Wie aus der Sintflut und dem Turmbau zu Babel deutlich wird, wurde das Bedürfnis nach einem Neuanfang immer dringlicher, das in Christus seine volle Erfüllung finden sollte. Die Heilige Schrift berichtet uns, neben der in ihre Sünde verstrickten Menschheit, auch von einer anderen, verborgenen Wirklichkeit. Von gerechten, auf den Herrn hoffenden Menschen wie Abel, der ein Gott wohlgefälliges Erstlingsopfer darbringt, oder von Noach, der durch seinen frommen Lebenswandel die Vernichtung der Menschheit abwendet. Das Gebet der Gerechten bildet einen Schutzwall gegen das wachsende Böse in der Welt, denn es richtet den Blick auf den Herrn aus, der Wüsten des Hasses in blühende Gärten verwandeln kann. Die Herrschaft des Herrn durchzieht über die unscheinbare, aber wirkmächtige Kette dieser oftmals ausgegrenzten, unbemerkten Gerechten die Geschichte der Menschheit und wendet ihre Geschicke, um in Christus die Erlösung zu vollbringen. Un cordiale saluto rivolgo ai fedeli di lingua tedesca. Gorąco pozdrawiam wiernych języka Seguiamo niemieckiego. l'esempio della Beata Vergine Maria. Idziemy za przykładem błogosławionej dziewicy Maryi. Assidua preghiera Ona była insieme agli obecna apostoli, na wspólnej modlitwie z apostołami, przywołującej, proszącej o Ducha Świętego dla Kościoła, rinnova gli uomini nell'amore który di Cristo. odnawia Lo spirito di wszystkich carità ludzi riempie w miłości i Jezusa nostri cuori, Chrystusa. perché siano continuamente Duch rivolti al miłości Signore otwiera nella nasze preghiera. serca na słuchanie Słowa Bożego, a także na modlitwę do naszego Pana, Folgen wir który dem jest w Beispiel niebie. der seligen Jungfrau Maria. Sie hat mit ihrem inständigen Gebet zusammen mit den Aposteln den Heiligen Geist für die Kirche erfleht, der die Menschen in der Liebe Christi erneuert. Der Geist der Liebe erfülle unsere Herzen, auf dass sie beständig im Gebet dem Herrn zugewandt seien. Santo Padre, los fieles de lengua española que siguen esta catequesis a través de los medios de comunicación desean manifestarle cordialmente sus sentimientos de filial afecto, que acompañan con fervientes oraciones por sus intenciones de pastor de toda la Iglesia. Al final de este encuentro se recitará el Padre Nuestro en latín. Después el Santo Padre impartirá la bendición apostólica, de modo particular a los niños y a los ancianos, a los enfermos y a cuantos sufren. Queridos hermanos y hermanas, Teraz skrót katechezy w języku dedicamos la hiszpańskim. catequesis de hoy Drodzy a siostry la i bracia, oración de los justos. dzisiejszą katechezę poświęcamy Los modlitwie primeros, sprawiedliwych. capítulos del libro del Génesis, observamos Czytając cómo el plan de Dios para la humanidad era Księgę bueno. Rodzaju, widzimy w czasie La presencia już del pierwszych mal rozdziałów tej se księgi, expandía sin które remedio. opisują postępujące szerzenie się grzechu w życiu człowieka, Adama i Ewa, którzy wątpią w życzliwe zamiary Boga, sądzą, że mają do czynienia z bóstwem zazdrosnym, które uniemożliwia im szczęście. Stąd też bunt
Już nie wierzą w szczodrego Stwórcę, który pragnie ich wzajemnego szczęścia. Ich serce, ulegając pokusie złego, zostaje ogarnięte urojeniami wszechmocy. Potem mamy historię już obecną w potopie, a także w wieży Babel, która jest tutaj lekcją, do czego może prowadzić myślenie tylko ludzkie. I pokazują nam te historie, jak potrzebny jest nowy początek, jakby nowe stworzenie, które potem wypełnia się w Chrystusie. Jednak na tych pierwszych kartach Biblii jest zapisana historia mniej rzucająca się w oczy, znacznie bardziej pokorna i święta, która przedstawia odzyskanie nadziei. Czytając tę historię, odnosi się wrażenie, że modlitwa jest tamą schronienia człowieka przed zbierającą w świecie falą powodziową zła. Jeśli przyjrzymy się bliżej, to modlimy się również o ocalenie od nas samych, bo ludzie modlitwy z pierwszych stron Biblii to osoby czyniące pokój, bowiem modlitwa, gdy jest autentyczna, wyzwala od instynktów przemocy, a także jest wielkim spojrzeniem zwróconym ku samemu Bogu, aby na nowo zatroszczył się o serce człowieka. Czytamy w katechizmie, taka modlitwa jest udziałem bardzo wielu sprawiedliwych we wszystkich religiach. Dlatego właśnie panowanie Boga przechodzi przez łańcuch mężczyzn i kobiet, którzy często w świecie niezrozumianych lub usuwanych na margines, ale świat żyje i rozwija się dzięki mocy Boga, którą ci słudzy Boży przyciągają swoimi modlitwami. Pozdrawiam wszystkich w językach hiszpańskiego, w sposób szczególny tych, którzy oczywiście łączą się poprzez środki społecznego komunikacji. Poprzez pierwsze strony Pisma Świętego, Księgę Rodzaju, widzimy wielką miłość, którą Bóg kieruje do przyjaciół Boga, do ludzi, których wszystkich chce ogarnąć swoją zbawczą miłością. W sposób szczególny pozdrawiam tych, którzy przybyli z Ameryki Łacińskiej. Niech Duch Święty, który jest Duchem oświecający nasze serce i umysły, dodaje wam sił i radości na każdy dzień waszego życia. Conectadas através dos meios de comunicação social, testemunho a vossa santidade, sentimentos de gratidão e afeto filial e asseguro as nossas orações pelas vossas intenções de pastor da Igreja Universal. No fim, rezaremos o Pai Nosso em latim e depois o Santo Padre concederá a bênção apostólica a todos, com um pensamento especial às crianças, aos idosos, aos doentes e atribulados. Leio agora um resumo da catequese que o Papa Francisco acaba de propor. A oração dos justos é o dique contra o mal. Desde as primeiras páginas da Sagrada Escritura, vemos a presença crescente do mal no coração do ser humano. Adão e Eva desobedecem a Deus e comem da árvore proibida. Caim, o filho primogênito deles, mata seu irmão Abel. Um tetraneto de Caim, Lameque, vangloria-se ter morto um homem que o feriu e um homem e um jovem que o pisou. Porque, diz ele, se Caim foi vingado 7 vezes, Lameque sê-lo-á 70 vezes 7. E assim se vai ampliando o mal, até ao ponto de Deus se desgostar de ter criado o ser humano. Porque todos os seus pensamentos e desejos tendiam sempre e unicamente para o mal. Parece um caso perdido. Mas nas mesmas páginas temos outra história, menos saliente, mais humilde e devota, que constitui o resgate da esperança. É feita por pessoas capazes de rezar a Deus com sinceridade e de quem Deus se agrada, como no sacrifício de Abel, como Enoque, que andou na presença de Deus e foi arrebatado ao céu sem ver a morte, e temos Noé,
que andava sempre com Deus. Pensar nele levou Deus não a destruir, mas a salvar a humanidade através do dilúvio. Contra a maré do mal que cresce no mundo, levanta-se como um dique a oração dos justos. Através deles, Deus realiza os seus desígnios na história. O mundo vive e cresce graças à força de Deus, que estes seus servos atraem com a sua oração. Esta faz florir jardins em lugares onde o ódio do homem apenas foi capaz de ampliar o deserto. Deus passa através deste resto da humanidade, que não se rendeu à lei do mais forte, mas colocou a sua esperança em Deus, que pode transformar o nosso coração de pedra num coração de carne. Agora, o Santo Padre saúda em italiano os ouvintes da língua portuguesa. Saluto gli ascoltatori di lingua portoghese Pozdrawiam wszystkich e vi ricordo naszych che la słuchaczy preghiera apre języka la porta portugalskiego della nostra vita. i tych wszystkich, którzy pamiętają o modlitwie, Dio która ci insegna otwiera a uscire nasze dai noi życie stessi na obecność per Pana andare Boga. incontro agli altri Niech Bóg otwiera immersi nella się, prova, pozwala nam offrendo loro otworzyć się na nas samych. consolazione, Niech daje nam speranza e możliwość sostegno. spotkania z innymi Di cuore poprzez più również i benefico próby nel nome naszego del życia. Signore. Niech będzie naszym pocieszeniem, nadzieją i wsparciem. Z serca Wam błogosławię w imię Saúdo Pana. os ouvintes da língua portuguesa, recordando-vos que a oração abre a porta da nossa vida a Deus. E Deus ensina-nos a sair de nós mesmos para ir ao encontro dos outros mergulhados na prova, dando-lhes consolação, esperança e apoio. De coração vos abençoo em nome do Senhor. أيها الأب الأقدس، يسر المؤمنون الناطقون باللغة العربية الذين يتابعون هذه المقابلة عبر وسائل التواصل الاجتماعي التعبير لكم عن مشاعر الاحترام والتقدير المفعم بامتنانهم البنوي. إنهم يؤكدون صلاتهم لقداستكم ولشخصكم ولخدمتكم كخليفة القديس بطرس. في نهاية هذه المقابلة سنرتل معا صلاة الأبانا، ثم سيمنح قداسة البابا البركة الرسولية لكم ولجميع أحبائكم أيضا، خاصة للأطفال وللمرضى ولجميع الأشخاص الذين يتألمون. ملخص التعليم المسيحي لقداسة البابا فرانسيس. تأمل قداسة البابا اليوم في صلاة الأبرار في إطار تعاليمه حول الصلاة. قال قداسته: تصف الفصول الأولى من سفر التكوين دخول الخطيئة بشكل تدريجي في حياة البشرية. تمرد أولا آدم وحواء على الله وظنا أن الله لا يريد سعادتهما، ثم شعر قايين بالغيرة من أخيه هابيل فقتله، ثم انتشر الشر في سلالة قايين حتى شمل الأرض كلها. ومع ذلك في ذات الصفحات الأولى للكتاب المقدس نجد أناسا قادرين على رفع صلاة صادقة لله، مثل هابيل الذي قدم لله ذبيحة البواكير، وأخنوخ الذي صار مع الله وخطف إلى السماء، ونوح الذي نجاه الله من الطوفان. وهنا أكد البابا أن الصلاة هي الحصن والملجأ الأمين للإنسان أمام الشر الذي يجتاح العالم. فالمصلون في الكتاب المقدس هم صانعو سلام، إنهم أشخاص يسيرون عكس التيار ليؤكدوا سيادة الله بالرغم من تعرضهم غالبا لسوء الفهم وللتهميش في العالم. أنهى البابا تعاليمه مؤكدا
أن العالم مدين لهؤلاء الأشخاص الأبرار، لأن من خلالهم يواصل الله عمله في التاريخ ويبدل فينا قلب الحجر بقلب من لحم. والآن تحية البابا باللغة الإيطالية لأبناء الشرق الناطقين اللغة العربية. Pozdrawiam serdecznie wiernych języka arabskiego, którzy łączą się z nami poprzez środki społecznego komunikowania. Modlitwa nie zmienia Boga, ale zmienia nasz stosunek do Niego i czyni nas bardziej kochającymi, doceniającymi Jego świętą wolę. Modlitwa otwiera nasz na powoli światło Boże, które oczyszcza nasze serca i rozjaśnia ciemności. Niech was Bóg błogosławi i strzeże was od wszelkiego zła. إن الصلاة لا تغير الله، إنما تغيرنا نحن وتجعلنا أكثر انصياعا لمشيئته المقدسة. فالصلاة تدفعنا للدخول رويدا في النور الإلهي الذي يطهر قلوبنا من كل ظلام. ليبارككم الرب جميعا ويحرسكم دائما من كل شر. Ojcze Święty, wierni w Polsce i w innych krajach, łącząc się za pośrednictwem środków masowego przekazu, pragną złożyć Waszej świątobliwości najserdeczniejsze wyrazy czci i oddania oraz zapewnić o swej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z apostolską posługą następcy Piotra. Na zakończenie odmówimy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Po jej zakończeniu Ojciec Święty udzieli wszystkim apostolskiego błogosławieństwa, obejmując nim szczególnie dzieci, osoby w podeszłym wieku i dotknięte cierpieniem. Streszczenie katechezy Ojca Świętego. Drodzy bracia i siostry, dzisiejszą katechezę poświęcimy modlitwie sprawiedliwych. Księga Rodzaju ukazuje nam, że Bóg pragnie dobra całej ludzkości, każdego z nas. W codziennym życiu tak często jednak doświadczamy obecności zła. Przez grzech pierwszych ludzi, Adama i Ewy, rozprzestrzenia się ono w świecie, rodząc zazdrość, nienawiść, destrukcję. Ilustracją tego jest tragiczna historia Kaina i Abla, zakończona zabójstwem Abla, jak również prawo zemsty szerzące się wśród potomków Kaina w czasach Lameka. Obrazy potopu wieży Babel wskazują na potrzebę nowego początku, który wypełni się w Chrystusie. Przeciwwagą zła, którego zamysłem jest doprowadzenie człowieka do odwrócenia się od Boga i katastrofy egzystencji, była i jest święta, pokorna i pełna nadziei modlitwa ludzi sprawiedliwych. Wśród wybranych przez Boga potomków Adama byli to Abel, Set, Enosz, Henoch, Noe i inni. Poprzez pokolenia, aż do dzisiaj, wielu ludzi podobnie żyje w wielkiej zażyłości z Bogiem. Niech modlitwa tych sprawiedliwych będzie także naszym udziałem. Obecnie Ojciec Święty pozdrowi nas, Polaków, w języku włoskim. Saluto cordialmente tutti i polacchi collegati con noi attraverso i mass media. Stiamo vivendo i giorni della novena di Pentecoste. Imploriamo la presenza dello Spirito Santo in noi affinché con i suoi doni così necessari ci aiuti a progredire nella vita cristiana. In questo tempo difficile preghiamo con le parole che San Giovanni Paolo II pronunciò a Varsavia. Scenda il tuo spirito
e rinnovi la faccia della terra, di questa terra. Vi benedico di cuore. Oto słowa Ojca Świętego. Pozdrawiam serdecznie Polaków, którzy łączą się z nami przez środki masowego przekazu. Przeżywając nowennę przed uroczystością zesłania Ducha Świętego, prośmy boskiego Pocieszyciela, ażeby był obecny w nas, by poprzez swoje dary, jakże konieczne, pomógł nam wzrastać w wierze chrześcijańskiej. W tym trudnym czasie, jaki przeżywa świat, módlmy się słowami świętego Jana Pawła II, wypowiedzianymi w Warszawie. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Z serca Wam błogosławię. Santo Padre, i fedeli di lingua italiana collegati attraverso i mezzi di comunicazione desiderano esprimerle sincera fedeltà e filiale gratitudine e pregano per tutte le intenzioni del suo universale ministero apostolico. A conclusione di questa udienza reciteremo la preghiera del Padre nostro in latino, terminata la quale il Santo Padre impartirà la benedizione apostolica estensibile in modo speciale ai bambini, agli anziani e ai sofferenti. Saluto i fedeli di lingua Pozdrawiam italiana. serdecznie pielgrzymów języka włoskiego. Domani celebreremo la memoria liturgica Pojutrze del będziemy Papa celebrować San Paolo wspomnienie VI, liturgiczne Ojca świętego Pawła esempio di VI, questo przykładu vescovo di Roma, wielkiego che ha biskupa Rzymu, raggiunto le vette della który santità, umiał incoraggi łączyć ciascuno wszystkie ad rzeczy swojego abbracciare życia generosamente poprzez właśnie świętość codzienną, odwagę i ogarnięcie wszystkich spraw, Rivolgo il mio pensiero ideałów agli ewangelicznych w anziani, życiu. Pozdrawiam ai moją giovani, teraz w ai myślach malati, wszystkich starszych, agli sposi novelli. młodych, a także Nel clima chorych di i również preparazione alla nowożeńców. solennità di Pentecoste, W klimacie ormai przygotowania prossima, do zesłania vi Ducha esorto Świętego ad essere sempre dotti prośmy już dell'azione teraz dello o Spirito to, by Santo, zawsze affinché la być vostra vita sia otwartymi, sempre dotkniętymi riscaldata działaniem Ducha Świętego w naszym życiu, który niech będzie zawsze naszym rozświetleniem w miłości, która płynie od Ducha Świętego, która daje nam siłę, by skierować się w stronę Pana Boga w naszym życiu. Niech Was wszystkich Bóg błogosławi. A teraz modlitwa Ojcze Nasz w języku łacińskim, kończąca audiencję generalną w Bibliotece Pałacu Apostolskiego w Watykanie. Pater noster, qui es in cielo, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos indultus in debibus nostris, et ne nos indultus in tentazione, sed libera nos a malo. Dominus vobiscum, Pan z Wami i z Duchem sit Twoim. nomen Domini benedictum, Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. aiutorium nostrum in nomine Domini. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Benedicat vos, Niech Was omnipotens błogosławi Deus, Bóg Pater, Wszechmogący, Filius, Ojciec, Syn, Duch Spiritus Święty. Amen. I tym błogosławieństwem zakończyliśmy audiencję generalną Ojca Świętego w szczególnym czasie i w szczególnym miejscu w Pałacu Apostolskim na Watykanie, w bibliotece tegoż pałacu. Dziękujemy wszystkim naszym telewizjom za wspólną modlitwę. Życzymy dobrego odbioru dalej programu telewizji Trwam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze.